Frambjóðendur sem kærðu kosningarnar í Norðvesturkjördæmi voru boðaðir á fund undirbúningsnefndar fyrir rannsókn kjörbréfa í dag. Allir eru í erfiðri stöðu, segir einn frambjóðandi. Forseti ASÍ kallar eftir að stjórnvöld lækki tímabundið vörugjöld og virðisaukaskatt á nauðsynjavörur til að stemma stigu við fyrirséðum hækkunum vegna vöruskorts. Hvernig lífstíll ætli það sé að mæta á barinn kvöld eftir kvöld og skála alltaf við sama misgáfulega fólkið? Því fá leikhúsgestir í Freyvangsleikhúsinu í Eyjafjarðarsveit að kynnast í kvöld þegar leikverkið Smán verður frumsýnt. Gott kvöld. Við erum fyrir á ferðinni en venjulega í dag og með stuttan fréttatíma vegna leiks Íslands og Tékklands í undankeppni HM kvenna í fótbolta en upphitun fyrir leikinn hefst strax að loknum fréttum. Frambjóðandi sem kærði kosningarnar í Norðvesturkjördæmi til Alþingis segir ekki saknæmt að benda á mistök. Annar segir að engin kostur sé góður í stöðunni. 13. fundur undirbúningsnefndar fyrir rannsókn kjörbréfa væri dag. Meðal þeirra sem voru boðið á fundin í dag voru Lenya Rún Taha Karim, frambjóðandi Pírata og Karl Gauti Hjaltason, frambjóðandi Miðflokksins, sem dutt út af þingi við endurtalningu atkvæða. Þau kærðu bæði talninguna til Alþingis og Karl Gauti kærði framkvæmdina einni til lögreglu. Ég var bara þarna til að fylgja eftir minni kæru til þingsins og var að útskýra hann og svara spurningu nefndamanna. Það eru allir í rosalega erfiðri stöðu og kjörbréfanefnd er í mjög erfiðri stöðu. Það eru væntanlega ennþá fleiri gögn sem eiga eftir að koma í ljós. Þetta er auðvitað mjög erfitt mál á margan hátt og erfitt fyrir nefndina. Lenya og Karl Gauti eru meðal þeirra sem farið um þungum orðum í bréfi Inga Tryggvasonar, formanns yfirkjörstjórnar í Norðvesturkjördæmi og tveggja annarra fulltrúa til Alþingis þar sem kærunum er mótmælt. Þar er Lenya sökum rangar sakargiftir og refsivert athæfi og kæra Karls Gautar sögð byggja á röngum forsendum og að hún veki furðu. Ingi sagði í samtal við fréttastofu að bréfið sagði alla söguna og vildi ekki veita viðtal. Ég veit ekki hvað það, ég eigi nokkuð að vera að svara svona fullyrðingum og þessu bréfi þeirra. Ég ætla ekki að fara að stunda einhverja málfundaæfingar við oddvitann í Norðvesturkjördæmi. Mér þykir ótrúlega leitt að Ingi Tryggvason hafi túlkað þannig að ég hafi verið að saka eitthvað, en eina sem ég gerði var að draga fram staðreyndir í málinu og ég rökstundaði rosalega vel í kærunni minni líka. Það er alls ekki saknæmt að benda á mistök, sko. Finnst þér svona málflutningur til þess fallin að leysa málið? Nei, sumt af því sem hann er að benda á, það liggur fyrir að kosningalög voru brotin á fjölmörgum sviðum og að hafna því enn þann dag í dag, það er auðvitað ekki svarvert. Hvernig myndir þú vilja sjá að málinu líki? Ég væri að sjálfsögðu til ég að sjá endurkostningu á landsvísu. Það er engin kostur í raun góður eins og komið er fyrir þessu máli. Þú segir að engin kostur sé góður en einhverju hljótan að vera betur en aðrir. Já, ég gerir kröfum að fyrirtalning verði látin standa. Forseti ASÍ vill að stjórnvöld lækki tímabundið álögur á nauðsynjavörur til að vinna gegn fyrirséðum verðhækkunum vegna vöruskorts. Í þjóðhagsspá Landsbankans sem kynnt var í vikunni segir að efnahagsbatinn sé hafinn af fullum krafti og að hagvöxtur næstu tvö árin verði mikill. Þessum bata fylgi hins vegar myndarlegar vaxtahækkanir og að stýrivextir Seðlabankans verði komnir í 4% eftir tvö ár. Þetta er meðal annars gert til að hemja þrálát á verðbólgu. Framleiðsluhnuggar tengdir faraldrinum valda því að víða er vöruskortur og eru hækkanir á innfluttum vörum fyrir sér vegna þessa, sem enn eykur á verðbólgu. Forseti ASÍ telur óráðlegt að svara vöruverðshækkunum með vaxtahækkunum. Og það er mjög hæpið að fara að hækka vexti til að slá verðbólgu út í heimi. Drífa kallar eftir því að stjórnvöld stemmi stigu við verðbólgunni með því að draga úr álögum á innfluttum nauðsynjavörum. Það eru náttúrulega vörugjöld og ýmsar nauðsynjavörur. Síðan er spurning hvort að það er hægt að fara inn í virðisaukaskattskerfið eða eitthvað slíkt. En opinberar álögur sem lagðar eru á lífsnauðsynjar, auðvitað er það fyrsti viðkomustaðurinn. Með hærri vöxtum eykst greiðslubyrði lána sem bætist á ofan á hærra vöruverð. Og eðli málsins samkvæmt kemur það illa við pyngju landsmanna. Ég hugsa að það sé nú ekki tímabil kaupmáttar rýrnunar, við óttumst að það er hækkanir sem er þegar búið að semja og koma til framkvæmda 1. janúar og væntanlega í apríl líka með hagvöxtur auka kjarasamningana, að það muni bara halda í við kaupmátt en ekki gera mikið meira það.
Kvikmyndatökustjórinn Halina Hutchins lést í nótt þegar leikarinn Alec Baldwin skaut hana með leikmunabyssu. Þau voru við tökur af kvikmyndinni Röst í Nýju Mexíkó í Bandaríkjunum en Baldwin er framleiðandi myndarinnar og fer með aðalhlutverk. Skotið talið óviljaverk. Baldwin skaut einnig á leikstjórann Joel Sousa en hann var útskrifaður af spítala síðdegis. Rannsókn málsins í fullum gangi og hefur Baldwin gefið lögreglu skýrslu atvikið. Nýtt íslenskt leikverk, Smán, verður frumsýnt í Freyvangsleikhúsinu í Eyjafirði í kvöld. Það gerist á ónefndum norrlenskum bar og áhorfendur fá að kynnast skrautlegum samskiptum nokkura ólíkra einstaklinga sem eða helginni á barnum. Halló allir, er þið ekki stuði? Það kann að sjálfsagt flesti við eldhressa kráar gestin sem kannski verður ekki jafn hress þegar líður á kvöldið og nóttina. Smán eftir Sigríði Láru Sigurjónsdóttur er á köflum ansi dramatíst verk en þó er aldrei langt í grínið hjá frekar skrautlegum persónum. Þarna er tekið á skemmtanalífi Íslendinga á norrlenskum bar í þessu tilfelli. Við fylgjum nokkrum fastagestum í gegnum helgina á barnum og hjá sumum getur hún orðið nokkuð löng. Nokkuð vandamál hérna? Nei. Skál! Meina, þetta er lífstíl fólksins sem kemur hérna dag eftir dag, kvöld eftir kvöld og reynir á ástir og reynir á lífið með misgóðum niðurstöðum. Ég hata hann! Nei, ég elska hann! Ég elsku svo mikið að mér finnst ekkert gaman nema hann sé mér. Icelandic Startup og Háskóli Íslands standa nú fyrir viðamikilli kynningu á gulleginu, stærstu frumkvöðla keppni landsins í grósku hugmyndahúsinu í Vatnsmýri. Og þar er Magnús Geir Eyjólfsson, fréttamaður. Já, hér er múur og margmenni á giska 700 manns og líklega er þetta stærsti viðburinn sem haldin hefur verið innan veggja háskólans síðan faraldurinn hófst. En hún Kristín Soffía, hún ætlar að segja okkur nánar, hérna, hver er tilgangurinn? Við erum að kynna gulleggið sem er stærsta frumkvöðlakeppni landsins sem fer fram í janúar og af því að aðal markhópur nokkar eru háskólanemar þá gerum við það með því að halda stærstu vísindaferð sem haldin hefur verið frá upphafi. Hvað er gulleggið? Gulleggið er frumkvöðlakeppni, hún er á hugmyndastigi, eina sem þarf er að vera með góða hugmynd, skrá hana á gulleggið.is og þá áttu að taka þátt. Og geta allir tekið þátt? Það er krafið það að þú hafi verið í háskólanámi á senstu 5 árum eða einhverju þínu teimi eða sért virkur í háskólanum. Þannig að þetta er fókusar á háskólasamfélagi að verkið leiti. En þetta var ekki auðvelt, það var faraldur í gangi og þið þurftu að taka með að því? Já, við rauninni bara ákveðum að veðja það að Þórunur að það er farið í afléttingar 20. október og það var rétt, þannig að við erum mjög fegin, við hefum ekki að gert þetta í sóttudreglum eins og það voru, en þetta reddaðist allt á lokum. Akkurat þið þakki Þórunur fyrir það, en við séum þetta gott séður úr grósku. Takk fyrir þetta, Magnús Geir Eyjólfsson. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Ég komið sæl. Nú er skil að fara yfir landið og búið að regna víða duglega á Suður og Vesturlandi og þessi skil þau fara yfir landið í nótt og fer að regna á Norðusturlandi svona þegar að kemum fram á kvölduð og nóttina. En á fyrramáli verða skilin komin yfir landið og þá fer nú að létta til á Norðusturlandi og en við munum væntalega að sita í einhverjum skúraleiðingum um vestanverðslandið. Og svona lítur þá Íslandskortið út á morgun, það verður hlýtt á landinu eða svona mildt skulum við segja á fyrsta vetradag, hitinn svona á bilinu 6 til 10 stig og hlýjast á suðvesturhorninu, hægur vindur og léttskýjað á norðausturlandi en talsverða dembur landið vestanvert. En við skoðum svo veðurhorfum næstu daga í seinni veðurfréttum kvöldsins verið sæll. Og þá þessum stutta fréttatíma loki og það komið að leik Íslands og Tékklands á Laugardalsvelli. Við verðum hér næst á ferðinni með sjóðsveitir klukkan 20.55. Verðið sæl. Við grunum þetta sé skipulega gleypastarsemi. Og það ég sem ber ábyrgð á því að tryggja frið. Þú eru ekki henni bænum. Dear friends. Finally, we here in old Iceland. Now, this has been our plan for a long time, to come here
and half a pound.